Ich darf dich, Peter, zunächst einmal um deinen Kommentar zum Spiel bitten. Ja, zufrieden mit dem Spiel, weil wir gewonnen haben, weil wir gut gespielt haben, weil wir, wenn zweimal Nizza zurückgekommen ist, trotzdem der Kopf hoch weitergemacht und ich bin sehr zufrieden mit dem Spiel heute. Bonsoir, je vous dis bienvenue pour cette conférence de presse après match OGC Nice contre Bayer Leverkusen. Le commentaire de l'entraîneur Peter Bosz. Nous avons très bien joué, nous avons gagné, nous sommes très contents de ce match. Même si Nice a marqué 2 buts, nous avons gardé la confiance et sommes très contents de ce résultat. Ja, bitteschön, dann haben wir zunächst die Fragen hier im Raum. Anschließend kommen dann die Fragen, die uns zugeschickt worden sind. Peter, bonjour. Bonjour. Il reste un match, vous êtes à égalité maintenant avec le Slavia Prague. L'idée, j'imagine, c'est de finir premier de cette poule. Et est-ce que vous pensiez que l'OGC Nice allait terminer à cette place avant de jouer cette compétition? Non, pas du tout. Je pense que, à mon avis, Nice, c'était une des favorites de notre groupe. Le premier match qu'on a gagné 6-2, mais ce n'est pas la mérité de ce match-là parce que jusqu'au le 3e but on a marqué, Nice a vraiment bien joué chez nous. Donc, à mon avis, Nice normalement doit être plus haut. Die Frage ging an Peter Bosz. Sicherlich, Sie haben jetzt noch ein Spiel zu machen und möchten natürlich den ersten Platz in diesem Pool besetzen. Was denken Sie darüber? Wie wäre das Spiel, wie haben Sie das Spiel gesehen, das Hinspiel vor allen Dingen? Ja, Nizza war für mich eigentlich Favorit, 6:2 gewonnen beim ersten Spiel. Okay, aber Nizza hat gut gespielt und Nizza ist wirklich eine gute Mannschaft. Bonsoir. Moussa Diaby a marqué ce soir. En France, on l'avait quitté comme un joueur qui était remplaçant au Paris Saint-Germain. C'est sa 2e saison ici, enfin, au Bayer Leverkusen. Dans quel domaine, selon vous, a-t-il le plus progressé? Est-ce que c'est un joueur qui, pour vous, pourrait prétendre à l'équipe de France? Ça, c'est difficile pour moi à dire, mais pour nous ça, c'est un joueur important qui, quand il est venu chez nous, au début, pas joué. Parce que le championnat allemand, c'est différent comme la Ligue 1. Mais après 3 mois, il a commencé à jouer et je suis très content avec lui. Il progresse toujours. Et surtout, les courses derrière la défense, il fait très bien. On a vu ce soir, quand il a marqué son premier but avec son pied droit. Ce n'est pas ses favorites. Mais il a bien fait. C'est une vitesse extraordinaire. Il va très vite. Et s'il commençait à développer comme il fait maintenant, peut-être c'est un joueur pour l'équipe nationale. C'est possible, ouais. Weitere Fragen hier. Oh, pardon. Ich mache noch die Übersetzung. Es ging um den Spieler Moussa, richtig? Moussa Diaby. Ja. Die Frage bezieht sich auf den Spieler Moussa Diaby. Er hat jetzt die 2. Saison bei Bayer Leverkusen gemacht. Würde er für Sie einen Spieler für die Nationalmannschaft da darstellen? Ich muss sagen, für uns ist es ein wichtiger Spieler. Die Bundesliga ist natürlich nicht mit der ersten Liga hier zu vergleichen. Wir sind sehr zufrieden mit seinem Spiel. Er macht wirklich gute Fortschritte. Das erste Tor war sehr gut. Er ist ein sehr schneller Spieler auf dem Spielfeld, sehr schnell. Und wenn er so weitermacht, dann könnten wir schon sagen, dass er in der Nationalmannschaft einen Platz haben könnte. Christian, dann bitte die Fragen. Dann Frage von Lars Weiske vom SID. Herr Bosz, der Sieg hätte höher ausfallen können bei den Möglichkeiten. Wie haben Sie die fehlende Effektivität heute gesehen? Vielleicht kann ich sagen, dass die fehlende Qualität von der Schiedsrichter auch da waren, weil sonst hätten wir 2 Penalties und noch ein weiteres Tor gemacht. Weil das Tor von Patrick Schick, das war mit 1 Meter kein Abseits, haben wir später gesehen. Von daher muss man auch zufrieden sein, wenn man in
Nizza 3 Tore schießt, das waren normalerweise 4 und vielleicht noch ein Strafschuss dazu, dann muss man auch zufrieden sein, wenn man auswärts so ein Ergebnis hat. La question c'était, est-ce que ce score aurait pu être plus élevé? Est-ce que vous constatez une efficacité manquante? Si on veut parler d'efficacité, je pourrais aussi parler d'un manque d'efficacité de la part de l'arbitre. Patrick Schick, pour nous, c'était pas un hors-jeu très très clair. Nous avons marqué 3 buts, ça aurait pu être 4, donc de jouer à l'extérieur avec un résultat comme ça, c'est très bien. Daran anschließend zu den Fehlentscheidungen, Frage von Philipp Ahrens von der Bild-Zeitung. Können Sie verstehen, dass es in der Europa League den Video Assistant Referee erst ab der K.O.-Runde gibt? Nee, das verstehe ich nicht, aber das ist leider so. Wir haben, muss man auch ehrlich sagen, diese Poolphase waren wir noch nicht sehr glücklich. Wenn wir das sehen, auswärts in Prag und dann auch heute, ja, dann ist das leider so. Aber okay, da haben die anderen Mannschaften auch. Une deuxième question concernant l'arbitrage. Est-ce que vous pouvez comprendre pourquoi le système vidéo n'est pas encore utilisé dans la phase de poule? Non, je ne le comprends pas et je ne suis pas d'accord. Après, on est dans cette phase poule et il faut faire avec pour l'instant. Dazu passt auch die Frage von Daniela Mühlenborn. Sie spricht auch das Prag-Spiel an, wo man den Video Assistant Referee schmerzlich vermisst hat. Ist das vielleicht auch ein bisschen Ansporn, es nächste Woche im Rückspiel gegen Prag dann anders zu machen? Nee. Zweite Frage von Daniela Mühlenborn. Wie sind Sie mit den Comeback-Qualitäten Ihrer Mannschaft zufrieden? Ja, sehr zufrieden. Die ganze Saison, weil ich glaube, das ist für eine Mannschaft eine wichtige Qualität, dass wenn man im Rückstand kommt, dass man trotzdem nicht den Kopf hängen lässt, dass man dann weitermacht. Und das machen wir die ganze Saison. Wir sind darin von Mentalität her sehr stark momentan. Il y avait 2 questions. Est-ce que par rapport au match aller contre Prague, est-ce que vous avez aussi, est-ce que le système vidéo vous est manqué? Est-ce que vous souhaiterez ça différent pour le match contre Prague? La réponse c'était non. Une autre question, comment vous jugez les qualités de comeback de votre équipe? Je suis très content et nous avons fait un très bon match et le moral est là. Nous sommes très très motivés et c'est un très bon mental sur le terrain. Die nächste Frage von Christian Krämer vom Kölner Stadtanzeiger. Waren die Auswechslung von Patrick Schick und Lars Bender Vorsichtsmaßnahmen? Ja, das haben wir schon vor dem Spiel schon entschieden, dass wir in die Halbzeit die beiden rausnehmen wollen. Dann hätte ich zum Abschluss noch mal 2 personelle Fragen. Kurze Übersetzung in dem Fall. La question concernait le remplacement de Schick et Bender à la mi-temps. Est-ce que ça a été prévu dès le départ? Oui, nous avons prévu dès le départ de faire cet échange, ce remplacement à la mi-temps. Zum Abschluss noch mal 2 personelle Fragen. Zum einen, wie bewertest du die Einsätze der beiden jungen Türkmen und Gedikli und wie hat dir das Comeback von Edmund Tapsoba gefallen? Also der Eddie hat man gesehen, der braucht noch ein bisschen. Wenn er so lange mit Corona raus war, braucht er ein bisschen länger. Während das Spiel war das ein bisschen besser. Und ja, super auch für Leverkusen, für Bayern 04, dass 2 junge Spieler, 17 Jahre, ihre Debüt hier gemacht haben. Zusammen noch am Ende mit Florian, der bei uns immer spielt, waren das 3 sehr junge Spieler. Und das ist gut für den Verein und für die Jungs natürlich auch. 2 questions par rapport au personnel. Comment vous avez jugé le comeback de Edmond? Oui, je peux dire qu'il a encore besoin un peu de temps après cette pause due au corona.
Concernant nos jeunes joueurs, je suis très très content. C'est très important pour eux d'être là et surtout aussi pour Florian. Donc ça fait 3 jeunes joueurs sur le terrain. C'est important pour eux, les joueurs, et aussi pour nous. Haben Sie noch weitere Fragen? Est-ce qu'il y a d'autres questions? Das ist nicht so. Dann darf ich mich ganz herzlich bedanken, auch für die Gastfreundschaft hier in Nizza. Merci bien et au revoir. Merci beaucoup pour tout, surtout pour votre accueil. Merci.